Hello. Pa Jiribam langa eimi ho dinmun, toh Meitei ho dinmun chu neokhat hin seiyin kati chu. Jiribam sunga Meitei ho chu, Jiribam town sung kol sunga bou um ahi uva. Surrounding a Kukite ki um ahi a. Ahung chalo ni niu ti ahi a. Tua hi, eiho i phat ji uva, imacha kibol lou, imacha kilo lou. Ajeh chu, asun ajan a surrounding a tou kho tampi ki um a, amaho Jiribam town sung neo ta lele a um ahi uva. Achu chu, ijat vei sei uva, ijat vei engsit gilou bol go jong leu, hung bol tah tau, hung bol phot phot leu ti a ki um jing ahi a. Eiho hin kibol go le sona bol jeng thei ta. Ajeh chu engsit gilou khat chan Kuki chaten kibol lou. Ajeh amahon nom asah pan uva tua nom ta. Bazar to lang vah ngam uva, i kholai uva, Tatbung langa jong auto hin kitol uva, hung uva. Koimacha ni macha lumsah lou. Eiho chu abula kipatna koimacha kiboi lou. Iham ti khat ahin suboi kha uva ahile auto tol ho hihen, nupi bazar kai ho hihen ti ahi. Kive ahi a. Achu khatvei nivei chu bolna boi jong leu. Lumsah ngai hih lai e. I kipat vang lah teng ule chaidoh jeng thei ahi ti ahi. Tuchan a hi Jiribam sunga Kuki chate. Oh. Jouse ki um jing a. Eiho jal a hi amahon nom asah pan u chu tua hi. Oh. Nom asah u Meitei chaten. Ti chu neocha khat thu khat agit thet le kicha kit uva. Bazar pot ngam um lou u, eiho le angai a kilhai suh, kilhai tou. Ajeh chu, ilang gam hi Tamenglong Milong te toh. Chakhat keiya Milong te le asun ajan a mi gari a lhai uva, bazar kai uva, pot atol uva. Kuki ha Milong ha koin le heseng talou. Hita chu kimix jeng hi ja, amaho joh hi chat ngam lou tete chu tua Kuki hon imacha jong eilo pouve ati phat uva hi nom tah amaho jong tah hi khosa hi uva. Akon jong kilumsah lou hi ja. Neokhat ahung chalo thet ngei ngei leu ti ahi. Changpang kidimsetna. Sakholang surrounding ahi. Changpang a kidimsetna, dimsetna chu lem go lang jong. Achu jeh a hi, kigin chu pha hi, changpan chu pha hi, ti ahi. Pan ala la u ja, upa tehse, gollhang jousen jong, mipin jong. Chuti ngen hi ja. Ajeh a hi nom asah kholou uva, amaho hin. Aphai, phai. Chamna dei ken hile, chamna keihon, chamna kadei jing uva nahon. Gal a nabol vang, neibol vang uva. Chamna dei nahile, ti bang hin um tau ngem. Ibola, ipi jeh a gal a neibol ham ti question jong hi. Kidong le sei le helou diu ja. Nampi lamkai ho hin, dong leu Meitei ho hin, Meitei ho hin, ipi asei diu vem. Nam lamkai ho hin adoh kha lou ham, Meitei lamkai ho hi. Amasa IM te in eibol uva, lamkai ho, Inpi lamkai, adia Pu Tilun Kimloi in, Lisang Keising akou khom uva, ibola ta gal a neibol ham tile. Sei de het hi uva. Mihem 900 val eitha uva, kho 300 val asuhmang nung uva. Ida ta hi gal a neibol ham ta question adoh jong le, sei de het lou, eiva khol khol leu. IM lamkaina chu, Tangkhul te, IM te lamkaina chu. Kuki ho deadline ape uva, Kuki te thagam ding, nodoh ding tia abol u le, ipi jeh ham ta khol khol leu. Agam hi, atoupha na gam ho hi lapi ding, India sorkar toh kikhut jom ma. Naga gam a sem ding tia, Naga gam a sem ding thu chu. Selgu a nakoi pau chu, Pathen in jong oilou, mihem in jong oilou. Ija sei ding helou a, tuni chan a Naga ten eithana ho, athu la umlou va. India sorkar in jong sei ding helou a um den hi a. Tabang manga tua Meitei ten jong het man lou a, tabang a gal a eibol kit u le. Ipi jeh a ta neibol ham ti adong um lou hi ham kati hi chu ken. Dong leu sei de het kit lou diu, eihon kihe ding a. Ahivang hitabang a gal a eibol nau dong hen nau leu, sei de het lou teng u le. Chuti le athepmo na jouse u chu hung kilang, hung kilang peh hi a tua jong. Ajeh a leitol a tulsi ho ho le song ho ho toh. Eiho, eisempau, kiphamo lheh jong le Kuki nam mite. Kichonse lheh jong le, hingjing Pathen houte toh kibah louna hung kisei, hung kisei a tua. Nampin taona aman, nitin a nupa ten taona aman, gollhang ho dinga taona kimang, nam gollhang ho, volunteer ho dinga taona kimang. Amaho toh, a Pathen hou u toh, eiho hingjing Pathen hou, hung kisep, hung kisep khen khen a tu chan a hi. Henge. Kukite tha chai dinga hung kigo teteu chu. Phatechan eibol leu chu het man lou a eitha chai thei u chu. Eiho tobang lou hiuva, mi hausa hiuva, bolthei hiuva, manchah le asing asang anei u, agam sorkar toh kithona lai kit u, government toh kithona lai kit u, Manipur state government CM kisan toh kithona lai uva eibol uva, ahivanga chu. Pathen oilou teng le ipi bol jong leu eihon. Koima gal a mi kibol kha lou. Di chu. Mi gal a eibol kha lou jeh uva. Gal a eibol ngen ngen ho jouse u hi achaina um thei lou va. Jum le ja thoh uva kichai ji chu. A khuti le. British te jeng jong chu, British te jong chun eihon idou masah u hilou piu chu. 1917, 18, 19 ang chu British hon. Eihon idou masah hilou u, British ten eihung dou uva, ipu ipa ten adou thu, anan thu u ya. Koimacha Kuki ten gal a mi ibol kha lou. Eibol ngen ngen hiuva. Tua ichennau gamsung Manipur a, ikhosahpiu, kivoppiu teuvin. Hetman lou kah government atu uva, CM atu uva. Hetman lou va, Kuki ho thagam dinga hung kipat vang uva chu. Pathen in jong oilou, nampin jong oilou, mipin jong oilou. Achibang manga chu IM Tangkhul ten jong eina bol uva. Hitabang hinkho chu ipha uva, tua jong hi, achaina jong chu, athu la bei thotho diu Meitei chu. Eiho chu, Pathen jal a, idinmun diu nikhat chu, joi hung kisam thotho ding ahi ja. Chol jong ichol tau u, lel jong ilel u, min gal a eibol u kiti chu. Kum le lha, kum aja, aja century che jeng hita, Anglo Kuki War jong kichai jeng khop hita. Hitabang chu ahivanga, tuni chan a, Kuki nam pumpi te, thinglhang mite khatcha, imacha lungkham a ding umlou va, i um jing u ahi a. Tua hi, miho het dinga chu Jiribam gam a Meitei ho chu thupi mama dem ti ang lung agel diu ahi a. A Meitei chu akithupi sah dan chu hetsa ahi a. A Jiribam tol sung neocha khat sunga hi. Aumnau gam kol sunga hi, ijat bol go hen lang ipi gong jong leu. A surrounding a, avel kol a, Kuki nam mi kidimset kho ijat ki um a. Ahung chalo nge nge leu, achalo nge nge leu ti ahi. Kiveng a, ki um soh kei ahi a. Achalo ni niu chu Jiribam adel lha diu ha, Assam langa jam diu ha, Kuki nam, Kuki gollhang hon jong, volunteer jong mun khat chu ga no thet jong leu. Suhna ding hetlou jeng diu va um hi chu. Kala dialogue a, jat jat khen doh jong leu. Tua hi koima kipan lou. Amaho hin hung kipan kha diu vo ta kicha jong hi va. Ahivanga chu hung chalo thet leu chu. Hetman lou kah hi boina sangtah, gentheina sangtah, amaho hin ato jeng diu va ki um hi chu. Hichu nampi lamkai hon jong ana het soh kei diu, imacha kihilou Jiribam gam a Kuki ho ahivanga chu. Hiche thang cha, hiche thang chu kikam ahi ti chu het diu chu. Akhuti le, hepa, ikhat, Imphal langa pat Arambai Tenggol ho ahung lut ji uve kiti hi atah ham jou ham? Anop jal jal hung lut nahi diu, ahung lut jong leu, ahung cha doh leu ti nahi chu la. Ale tu dinmun a hi mipi ichan a lungmon na um tam Jiribam lang ha? A mipin nomtah a bazar kikai niseh a lhanglam auto gari kitol a tiva mipi jong bazar kai a nop nop amaho jong tua hi a Kuki te nomtah a um thei phat na amaho jong hi le lungmon kit uva. Le lungmon uva amaho jong hi nomtah a bazar a hung vah doh doh Kuki te mejoh ho akichoh uva. Anop le auto a Kuki kholai a Thatbung gam hung khel a jong mipu a po hung lhai jap jap uva. Kon la kilungsah lou hi a, amahon nom asah pan bep ma chu la. Oh. Hichu neocha khat ahung cha lo kha uva ahile. Um thim thim hung ti le kilam tei tei ha, akiti ahile chu. Mun khat chu, namgol lang ho, volunteer hon, ga chat lo thet leu, hoi lang gei diu ham tabang chu ya. Po the thu a, po the thu a, kinoto na ding jong um lou. Acha lo nge nge leu ti ahi, thenjal a lha get, pura lha get sunga asun ajan a, hita Jiribam hi. Namgol lang ho volunteer in mipa minun kitoupha, lungmong tah a nop nop a kichat na nop nop a kium a. Kivenna kibol a, amaho jong ana kichat ji uva, boi uva, tua imacha kilumsah lou jeh ahi. Amaho jong hin Kuki hon, imacha eilo pouve ti phat uva, dukan hon pan uva. Amaho bazar a hung pot pan pan uva. Eiho chu la itia bazar kitang deh lou. Niseh a nop banga kilha a. Hitabanga chu system hi um kha hi a. Ya neocha khat akal a engset git lou hin bol kha uva ahile chu. Ehe kitin tin. Ya chu hung kichat lo ding pa hi, hi jeng a ya dang um ha. Hichu jeng a chu adang imacha boina um lou chu. Kipa me khuti le Lamka khopi langa volunteer ho hen lang, lamkai ho hen lang, Kangpokpi langa kah la khat le ni hethem lou ho, Lamka langa kah la khat le ni hethem lou, Jiribam iti sei da ham, Jiribam lang dinmun hetoh lou a hung pao ho dinga hi, ipi na ga sei nom am kam khat kam ni? Achi chu gal a kona Jiribam gam a Kuki chate gelkhohna chu gal a kona angailut jeh uva, aponat jeh uva, ale tabang Jiribam gam a Kuki chate chu iti um diu vo, tabang ahi a la ti gelna, gal a kona lunggel aseinau hi dia jong chu kipa um a um hi a. Ajeh a chu hiti ho mai mai chu ahipoi, Jiribam gam a Kuki chate Meitei umsun ho hi tuchan a peace tabang a kiumsah ahin Kuki ten. Amaho hin Kuki ten imacha atoh lou jeh uvin, imacha eilo lou jeh uvin ta. Ale langa Meitei umsun sun hin lungmong a um le um jo ahiuvin. Hitabang khat chu hia chu gamla tah a gollhang nam lamkai ho hin, nam sepai hin lang, volunteer ho hin lang, genthei tah a sun jan a pang hon Jiribam gam a Kuki chate umsun sun chu Meitei hon aneh chai gam diu ham tia ponatna jeh a chu agel u ding ahi a. Hiti lom lom chu lungkhamna ding umpoi, kham kham in Jiribam gam a Kuki chate jong Pathen jal in nitin sun tin a pan kila a, tin le a Meitei ho jong langkhat a sei a, amaho jong hi abul a ana kicha uva, atua Kuki ten imacha kibol lou jeh a le lungmon kit uva. Ahung cha lo ngei ngei leu, ehe ti ahi. Tah chapa ti ahi. Akipan jeng thei ahi. Nam sepai hen lang, nam gollhang lang, volunteer hen lang, minu mipa kijong le kium soh kei ahi ti chu. Amaho jong lungmong tah in gal a kona aponat uva gelkhoh nau ngailutna jal a lungkham aneina ho chu lungkham dau hen, amavang iham tia Meitei ten boina neocha hin so uva boina khat ahung kibol to teng le vang gelkhoh nau dungjui a chu, helicopter tam, van tham jo he tam, kahe ta he hoi lang lam tam, pakka rohna he tam, rohna he tam, kithona thei chana hin kithopi diuva chu Jiribam gam sunga hi. Ngailutna jal a lunggel ho chun het jing diu hi. Dang vang imacha lungkham nom poi ti chu ka ga seidoh hi, kei imacha hi jong lang. Kipa me, kipa me, na panlah nau chu loupi mong mong e. Ipi lai chan chu hisah tin agil mama jeng in. Na sei be nom chang khat chang ni um am? Tua hi, chomcha neocha ga sei inge kate. I genthei nau het man louva, eina bol nau chunga. Tua hi Pathen jal a, namgol lhang volunteer henlang amun amun a panla hinkho mang ho jouse jong. Jona, tuni chana jona kiti le, jona tabang a i che jing u ahin. Athu jong i jo peh diu ahi jeh chun. Tu chana panla jouse, hoilai a um jouse, chate naote, gollhang ho hihen lang, nu le pa te hihen lang, mi jouse Pathen in lungtup u le, mi dihlou, milim ho hon eibolna ho chu Pathen in thu ahin tan chai ding ti kinepnan, pan halan lau tin thu jona i nei thotho diu ti kinepnan, ding jing u ti ve ti chu ka hetsah nom pen ahi. Kipa me, kipa me. Hichan chu hitan tin. Nangho jong hat tan na pang uvin, nang lungneo louvin. Ale kum ijat chan din duty na bol ham, hiche lang lhang a chu? Tehse lang kiti le, pasal lang, ateh a khang a na pan jeng u ham, ale akum dungjuiya, athahat lai bou na pan u ham? Koimacha ka kidip lou u chu. Pate jong pang thei chan pang a, akah lah le, pate kichol phat umsah uva. Akah lah chu pang thei chan pang peh jing uva, hiti chu ahi, hichu jeng a chu. Oh, na, oh, na. Phat tup dungjuiya chu. Henge la, oh, hichan chu hisah taute. Kipa behseh e pa. Damsel cheh uvin lang. Gollhang ho jouse, nam sunga panla ho jouse, Pathen in kinepna eipeh bang uva i lolhin diu ahi ti chu. Vangpha uve, Pathen thangvah pumin taona mang jingin panla u ti ve. Kipa me, kipa me, damsot un na.